Лукашэнка разгаварыўся пра сваё здароўе, намікнуў на тое, чаго чакае ад Трампа, і павіншаваў Украіну, хаця Пуцін не павіншаваў. Беларускі дыктатар збіраецца ў Кітай з самым працяглым па часе візітам у гісторыі. Пра гэта сёння ў праграме «Прасвет». З вамі Сяргей Пеляса. Вітаю вас на Белсаце. А са мной на сувязі ўжо Каміль Клысінскі, аналітык Цэнтру ўсходніх даследаванняў у Варшаве, Польша. Прывітанне, Каміль. Вітанне, Сяргей. Камілю, да цябе як да спецыяліста, аднаго з найлепшых польскіх спецыялістаў па справах Беларусі, такое пытанне, так? Лукашэнка распавёў некалькі дзён назад пра сваё здароўе. Ну, падзея экстраардынарная, бо звычайна былі толькі чуткі нейкія, размовы, што яго са здароўем. Все шукалі нейкія прызнакі таго, што яго непарадак. А тут ён сам гаворыць, так? І прычым так дзіўна ён патлумачыў, маўляў, беглыя, то бок апазіцыя за мяжой, піша, што Лукашэнка хворы. І два разы сказаў, што спецслужбы нейкіх там сяброўскіх краінаў, ну, відаць, Расеі, спецслужбы нейкія цікавяцца, што там у Лукашэнкі са здароўем. Ён сказаў, што 2 дні праходзіў абследаванне і, маўляў, нават в мозги ему залезлі, як бы это дзіўна не гучала, так? На твою думку, чаму ён наогул падняў публічна тэму свайго здароўя, так? І чаму ён тлумачыў стан свайго здароўя? Ну, это действительно интересный вопрос. Лукашенко давно не обсуждал свое здоровье. Не первый раз это сделал, но давно этого не делал. Молчал на эту тему. Возможно, сделал потому, что накопилась здесь критическая масса, так сказать, разных вопросов, сомнений. Он тоже почувствовал, что надо людям как-то объяснить, сказать. Выступил вот именно на эту тему, чтобы успокаивать настроение и чтобы успокаивать самого себя. Возможно, после этих процедур, но это лишь мои догадки. Я и не врач, и там со свечкой не стоял, но, возможно, после всех этих процедур, когда якобы в мозги даже ему залезли, Лукашенко почувствовал, что не все так хорошо. И хотел повысить комфортность самого себя и своего окружения, и своих граждан, особенно своих сторонников. Но и тоже врагам беглым сказать, что у него все в порядке и что он никуда не собирается. И тоже на этот другой свет, другой мир тоже пока не собирается, он еще жив и здоров. І таксама спецыяльным службам сяброўскіх дзяржаваў, бо в кароткім выказванні пра сваё здароўе ён два разы сказаў пра спецслужбы. Это спецслужбы, відаць, расійскія больш хвалюе стан здароўя Лукашэнкі, чым нават гэтак званых беглых, то бок дэмакратаў беларускіх, якія знаходзяцца ў эміграцыі. Мне кінулася вочы, што гэта адбылося, ну, за прыкладна 9 дзён да планаванай вялікай паездкі ў Кітай, якая будзе складаная фізычна. Спачатку трэба в одно месца паехаць, так, на саміт ШОС. Потым трэба паехаць на вялікае святкаванне юбілею перамогі Кітая ў вайне. Прычым, ну, это спецыфічная перамога. Кітайцы лічаць, што там 3 верасня трэба святкаваць. Мне падаецца, што гэта сімвалічна, то есть не то, што сімвалічна, але гэта мае значэнне, што ён як бы рыхтуецца да гэтай паездкі. Як ты думаеш? Готовиться, конечно, это важная поездка. Все поездки в Китай очень важны для Лукашенко. Он повышает и свою комфортность, свое самоощущение как лидера международного, и тоже он понимает это как возможность. Не исключаю, что самая главная возможность повышения своего имиджа, улучшения своего имиджа в международных отношениях, что в Китае его принимают в такой большой, уважаемой стране, можно сказать, в империи, его уважают. И он стратегический партнер, как сам себя называет, стратегический партнер Китая. Поэтому готовится. А на самом деле я согласен, возвращаясь к теме его здоровья и высказываний про это здоровье, про интерес к его здоровью, высказывание, предложение про иностранные спецслужбы из дружественных стран, это действительно интересный намек. Возможно, поступила к Лукашенко информация из каких-то источников, или русские намеренно намекнули, что рассматривают разные варианты в связи с ухудшением здоровья Лукашенко, его смертью и так далее, что просто рассматривают разных преемников. И Лукашенко высказал, возможно, страх, опасения перед таким интересом со стороны России в своем интервью. Так, тым больш, што за 13 дзён да высказвання Лукашэнкі пра здароўе. Адбылася нарада ягоная у справе працы КДБ. Гэта не была нарада з усімі сілавікамі, бо там не было вайскоўцаў, так, якія лічацца больш прарасійскімі, чым нават сам Лукашэнка. Маецца на увазе Вальфович, міністр абароны Хрэнін і гэтак далей. Але быў шэф КДБ Іван Церцель, быў былы шэф КДБ Вакульчык, Сергіенка і так далей. Так? І гэта можа быць звязана паміж сабой. Яны там размаўлялі вось так, як узмацніць рэжым. У тым ліку як бы на ўсходнім накірунку, так, што зрабіць. І, можа быць, там вось з'явілася гэта ідэя альбо у сувязі з гэтым спатканнем правесці гэта абследаванне. Камілю, але гэта такая моя ремарка, это не пытанне. Пытанне тычыцца Дональда Трампа. Бо мы бачым, што літаральна за апошні месяц у Лукашэнкі вялікая інтэнсіўнасць, скажем так, камунікацыі замежнай, так? Ён паразмаўляў з Дональдам Трампам. Упершыню размова з амерыканскім прэзідэнтам для Лукашэнкі тэлефонная такога маштабу, так? Ён збіраецца ў Кітай. І вось, улічваючы гэту размову з Трампам, а і Лукашэнка сам як бы раскрыў дэталі гэтай размовы. Мне здаецца, што калі верыць словам Лукашэнкі, Лукашэнка з Трампам ці шырэй з амерыканцамі не дамовіўся па тым, што будзе далей. Не ясна, што будзе далей. Ці будуць выпускаць палітычных вязняў, ці не будуць, як іх будуць выпускаць і калі, гэтага няма. Чаму як бы я так думаю? Вось чаму, я патлумачу. Трамп напісаў, што чакае вызвалення вязняў, не палітычных вязняў, але вязняў. Ну, гаворка, зразумела, дзе пра палітычных вязняў. І падавалася б, што гэта вырашаная справа. Всё. Лукашэнка павінен выпускаць і штосьці за гэта атрымае. А вот Лукашэнка некалькі дзён таму заявіў, я працытую: «Мы ім сказалі: ребяты, мы зрабілі шмат розных крокаў вам насустрач». Ну, маецца на увазе в кірунку амерыканцаў. «Цяпер мы чакаем канкрэтных крокаў ад вас». Канец цытаты, то бок ад ЗША. Ён яшчэ дадаў, што я ніколі не казаў пра санкцыі. Ну, маецца на увазе в размове з амерыканцамі. На твою думку, ці Злучаныя Штаты зробяць гэты крок, не чакаючы на вызваленне наступных палітычных вязняў? І ці ўвогуле Штаты могуць даць Лукашэнку тое, што яму трэба, то бок скасаванне самых як бы жорсткіх, самых такіх моцных санкцый? Когда Лукашенко нас заверяет, прикладывает большие усилия, чтобы заверить нас, что ему что-то не нужно, я понимаю, что ему очень нужно. Уже с ним знаком 20 лет. К счастью, не лично, а аналитически. И чем больше он нас заверяет, тем менее я ему верю. И поэтому, как мне кажется, снятие этих санкций или облегчение, смягчение этих санкций — это важно. Это важно для Лукашенко, это важный вопрос. Существенный, особенно по калию, по калийным удобрениям, которые не эксплуатируются, не продаются так, как бы в Минске хотелось. Но это еще запчасти для самолетов, для Боингов. Лукашенко тоже упоминал этот вопрос. Пока американцы ничего Лукашенко не дали. И это тоже было видно и слышно в его интервью своему пулу журналистов. То, что он там наговорил, это понятно, что он пока разочарован в этих переговорах, в результатах этих переговоров. Вопрос, дадут ли американцы то, что для Лукашенко важно. Если Лукашенко не готов отпустить большего количества политзаключенных или всех политзаключенных, называет их бандитами, и говорит своим журналистам, Игорю Туру и другим из пула пропагандистам, это не журналисты, а пропагандисты, что как вы объясните людям вот то, что я освободил всех политзаключенных, для меня это очевидный признак того, что Лукашенко все-таки не готов, и для меня это очевидно и понятно, не готов ломать систему, не готов делать ни шагу назад в процессе ужесточения контроля над обществом. И освобождение всех политзаключенных — это очень сложный для него вопрос. И когда он пока не получает там от американцев за эти маленькие группы освобожденных политзаключенных, помилованных политзаключенных никаких уступок, возможно, что диалог застопорится. Хотя, конечно, я могу ошибаться. Так, Камілю, мы з твайго дазволу зараз працягнем размову пра гэта, так? Але перад тым прапаную паглядзець сюжэт, у якім будзе крыху больш дэталяў, звязаных з тым, што Лукашэнка вот раскрыў свае карты, раскрыў змест размовы з Трампам. Зразумела, для чаго, каб падштурхнуць, між іншага, амерыканцаў да крокаў, патлумачыць, што ён чакае, выразна сказаць, што ён чакае, так? Я прапаную паглядзець вось сюжэт. Пра закуліссе размовы Лукашэнкі з Трампам в сюжэце Вадзім Мажэйка, вядомы палітолаг, пракаментаваў гэтыя заявы. А потым працягнем размову. Он отлично сыграл свою роль. Так Лукашэнка ацаніў ролю Дональда Трампа як пасярэдніка ў магчымых перамовах паміж Пуціным і Зяленскім. Роля другога плану дасталася ў гэтым працэсе і Лукашэнку, бо ён, як ніхто іншы, ведае, як размаўляць з Пуціным. Па ягоных словах, так Трампу і сказаў: «На Пуціна ціснуць нельга», і адпусціў жарт. Мы один раз говорили о Путине. Нет, два раза. Но началось с чего? Мы где-то минут 7 разговаривали, связь потерялись. По спутниковой связи шел разговор, связь потерялась. Через несколько минут он опять мне перезвонил: «А, привет, привет». Я говорю: «Дональд, какие-то враги вмешались в наш разговор». Он говорит: «Это, наверное, Владимир». Я говорю: «Ну, больше некому». Но, говорю, он не такой, говорю, Дональд, он не такой человек. Он не будет вмешиваться в наш разговор. Вот с этой шутки начался. Он говорит: «Конечно, это шутка». Я говорю: «Да не оправдывайся, я ему передам, что ты его врагом считаешь». Бясспрэчна, тут Лукашэнка, як стары хітры ліс, сітуацыю выкарыстоўвае напоўніцу. Лукашэнка такі шчаслівы і будзе спрабаваць скарыстаць гэта на максімум, максімальна раздуць і усяляк рассыпацца ў кампліментах Трампу. Тым больш не ён адзін, ва ўсім свеце навучыліся, як важна казаць прэзідэнту Трампу і ягонаму моцнаму лідарству прыемныя словы. Але што важна, у інтэрв'ю Лукашэнка фактычна прызнаў удзел Беларусі ў вайне супраць Украіны. То, что американцы и европейцы ведут прокси, как мы говорим, войну, ну, это мы знаем. Но непосредственно лоб в лоб, ну, и говорят, что и китайцы, и иранцы, ну, я не отрицаю, и белорусы помогают россиянам, это тоже. Но ни Китай, ни мы, ни Иран не воюем же там. І нават з дапамогай журналістаў узгадаў слова «суагрэсар». Вось толькі такі ярлык дыктатар хоча скінуць, бо пячэ. Цяпер, скарыстаўшыся момантам, хоча стаць суміратворцам разам з Трампам, які скончыў за 6 месяцаў 6 войнаў. Таму зноў і зноў вяртаецца да тэмы, ці можа Менск стаць месцам замірэння. Если они хотят договорятся, это идеальное место для Украины, России. Ну, Дональду все равно куда-то лететь, в Европу или там на Аляску, все равно эти 8 или 9 часов. Он прилетит в Минск. Хотят, пусть прилетает. Но Зеленский же давно говорил, что Минск для них неприемлем. Недарэмна Лукашэнка ўзгадвае ўнёсак Беларусі ў абмен ваеннапалоннымі, калі па ягонаму загаду адкрываюць межы і лагістычна дапамагае здзяйсняць гуманітарны калідор. Нібы глядзіце, досвед жа ў Беларусі ёсць стаць мастом паміж двума ворагамі. Я не думаю, што будзе такая сустрэча ў Менску менавіта зараз. Не, няма ў Менска тут вялікіх карт, як любіць казаць Трамп, каб перабіць пляцоўкі што ў Швейцарыі, што ў арабскіх краінах, што ў Турцыі. Таму не чакаў бы такога. Вельмі важна не толькі тое, дзе пройдзе сустрэча, а якія будуць вынікі. Бо адна справа, калі будзе некае змірэнне, а іншая справа, калі наадварот будзе такі пагаршэнне канфлікта, і тут таму ж самому Лукашэнку таксама это будзе не на радасць. Але акрамя ярма суагрэсара Лукашэнку пякуць санкцыі, беглыя і палітвязні. Апошніх Трамп прасіў вызваліць. Як бы Лукашэнка не хваліўся новымі рынкамі на глобальным поўдні, лагістычна выгодней гандляваць з суседзямі ці праз суседзяў. Аднак санкцыі Еўразвязу ў гэтым перашкаджаюць. Магчымыя зараз дыпламатычна нейкія саступкі, асабліва калі будуць вызваленні сапраўды соцен альбо больш за 1000 палітвязняў, то лагічна ў адказ на гэта нейкія санкцыі здымаць. Але, як ужо пабачылі па гісторыі з калійнымі санкцыямі, мала гатоўнасці амерыканскай адмены. Вельмі важна пазіцыя Еўразвяза і акурат пазіцыя тых стран, якія мяжуюць з Беларусю, Польшы, Літвы, а гэта звычайна самыя вострыя крытыкі Лукашэнкі. Еўразвяз і ягоныя парты застаюцца закрытымі для стратэгічных беларускіх тавараў, калійных угнаенняў і прадуктаў перапрацоўкі нафты. Да міру ў вайне Расія супраць Украіны далёка. Лукашэнка збіраецца са шматдзённым візітам у Кітай, дзе сустрэнецца з Пуціным і Сі Цзіньпінем. Камиль, ну, сімвалічны анекдот ад Лукашэнкі, так, связь потерялась, связь потерялась. Ну, потым яна аднавілась у іх, так, яны пасмяялись Владимира Путина. Я не думаю, што Пуціну гэты дыялог спадабаўся, калі б ён яго пачуў. Пытанне. Ну, вось глядзі, Вадзім Мажэйка кажа, калі Лукашэнка вызваліць сотні палітвязняў, ну, тады амерыканцы штосьці зробяць. А Лукашэнка чакае чагосьці іншага. Ён чакае, што ўжо амерыканцы яму штосьці зробяць. Пытанне: што амерыканцы могуць зрабіць, каб Лукашэнку зацікавіць у далейшым вызваленні палітвязняў? Канешне, гэта не можа быць маштабнае зняцце санкцый. А што? Я уже об этом говорил. Думаю, что снятие санкций по запчастям для Боинга. Лукашенко упоминал этот вопрос. Конечно, говоря в своем стиле, что это не нужно, это не имеет значения, что мы все равно слетаем там в Дубай, куда-то ему еще хочется, в Кению, в Иран, Пакистан, по полный набор стран. Но все-таки это больно. Это больно и проблематично для Беларуси как страны в имиджевом понимании, что нет доступа к этим запчастям, что они не могут на нормальном уровне обслуживать свои самолеты, свой флот, и что Лукашенко тоже зависит от этих запчастей. Вроде бы мелкий вопрос, но какой-то шаг вперед, который показал бы Лукашенко тоже, что он не зря проинвестировал Тихановского и других, когда их помиловал. Камілю, гэта не маленькае пытанне. Уяві сабе, якую паслугу Лукашэнка акажа Владимиру Путіну, калі ЗША здымуць санкцыі з запчастак на Боінгі. Гэтыя запчасткі пацякуць рекой праз Беларусь і не толькі в Белавія, але і в Расею. Так? Ну бо у Расеі праблемы ў першую чаргу з гэтым. Маштаб там зусім іншы, чым у Беларусі. Камілю, у нас памалу скончваецца час. Так? Як ты агулам вось ацэньваеш вось гэтую, так сказать, такое манеўраванне міжнароднай Лукашэнкі, пэўным сэнсе вяртанне да палітыкі шматвектарнасці, ну, зразумела, мінімальнай версіі? Тут он гаворыць з Трампам, праз пару дзён едзе в Кітай, сустракаецца з прэзідэнтам Ірану, паказвае, што ён адзін з сур'ёзных гульцоў у свеце, з ягоным меркаваннем трэба лічыцца, так, не чакаць ад яго саступак, вызвалення палітвязняў, але трэба зрабіць бізнес, штосьці запрапанаваць ему годнае взамен. Як ты ацэньваеш вось гэту палітыку? Оцениваю, что она неэффективна, потому что не может быть на данный момент эффективной. Даже если Лукашенко был бы самым блестящим политиком, хотя он уже не такой, это уже не Лукашенко, которого мы знали 10-15 лет назад, он не такой уж гибкий, это тоже возраст имеет свое значение, но и тоже политический контекст, который очень-очень неприятный и недружественный для Лукашенко. Он заблокирован санкциями, с агрессором против Украины является и прикован тоже к России. Делает то, что может, но это отчаянные действия человека, который заблокировал или закрыл себе многие дороги. Камілю, апошняе пытанне. Вось улічваючы гэтыя спробы навязаць дыялог і нейкі deal, скажем так, заключыць, так, крок па кроку, ці гэта сведчыць пра тое, што ёсць шанец на палітычную адлігу ў Беларусі? Можа, не такую, якую мы ведалі 6-7 год назад, але хаця бы нейкую міні-версію, так? Змяншэнне рэпрэсіяў, вызваленне палітвязняў, калі не ўсіх, то значнай часткі, так? Можа быць, нават адкрыццё межаў з Еўразвязам. Конечно, хотелось бы тоже из-за того, что люди страдают. Это всегда важно, чтобы люди не страдали. Но аналитически я являюсь большим скептиком. Когда смотрю и слушаю Лукашенко, смотрю на его действия, слушаю его высказывания, сомневаюсь. Вернусь еще к этому интервью, я тоже уже об этом говорил. Он тогда честно сказал, когда разговаривал со своим пулом журналистов-пропагандистов, что я не смогу объяснить людям, когда буду отпускать этих политзаключенных в таком масштабе. Это бандиты, которые хотели уничтожить нашу систему, наше государство. Лукашенко уже в таком пути, что ему повернуть назад очень сложно. Зразумела. Такі вось рэалістычны прагноз ад Каміля Клысінскага, аналітыка Цэнтру ўсходніх даследаванняў, спецыяліста па справах Беларусі, урадавага інстытуту у Варшаве. Дзякую, Каміль. А гэта ўсё на сёння ў праграме «Прасвет». Для вас працавалі я, Сяргей Пеляса, і вся каманда нашай праграмы. Шукайце «Прасвет» на YouTube канале Белсат News. Подписывайтесь, каментуйце, дзеліцеся вашымі меркаваннямі наконт сказанага ў праграме, але толькі тады, калі для вас гэта бяспечна. Бывайце і трымайцеся.